Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн яздархо Гадаев Мухьаммад-Салахь вина 1990-чу шарахь Нажи-Юьртарчу чуьрчу ирсехь. Циггахь, ша винчу эвлахь, 1962-чу шарахь кхалхар нисделла цуьнан. Нохчийн литературехь дуккха а хилла похӀме яздархой, инзаре ирча кхоллам болуш. Царех ву Гадаев Мухьаммад-Салахь а. Цуьнан йоллу кхоллараллех дӀаийна хаало даймахке сатийсар, иза лаа дац. Ша дуьнен чохь даьккхинчу 63 шарах 30 шо гергга хан набахтешкахь текхна ву иза. Юьхьанца бехке вина 10 шо хан туьйхира цунна набахтехь яккха. Сталина нохчийн къам махках даьккхинчу хенахь, Юккъерчу Азехь мацалла хьоьгучу нахана ша болх бечу складера лечкъош сурсаташ екъарна. Даймахка берзинчул тӀаьхьа цуьнан карах стаг велча, юха а набахте кхечира иза. Оцу хьелашкахь язйина цо шен тоьлла байташ: «ЦӀен берд», «Даймахке сатийсар». ЛадугӀу Гадаев Мухьаммад-Салахьан «Даймахке сатийсар» байте а, «Дог доцург» цӀе йолчу дийцаре а. Гадаев Мухьаммад-Салахь, «Даймахке сатийсар». Чурт санна лаьтта со гӀум-Азин арахь, Тянь-Шанан лаьмнашка бӀаьрг тоьхча кийрахь, геннарчу даймехкан сурт хӀоттало. Малхбузе мел хьийжи, дог Ӏийжадо. Малхбуза бегина регӀалах белча, суьйре а даш санна сайна язъелча, ойлане дарц даьлла со айавелча, даймахка вуссу со, я Зал-Жалала. Бераллехь хьийзинчу даккъашка вуссий, лаьмнашка, арешка гӀийла бӀаьрг кхуссий, хӀиттинчу бӀаьргаш чу сирла хиш дуссий, даймехке хьоьжу со, я Зал-Жалала. Тезетахь техкаш го вай бошмаш, хьаннаш, гӀайгӀанех юьзна ю тогӀенаш, Ӏаннаш. Дай кешнаш доьхначохь упхане аннаш, хьулдан да воцуш го, я Зал-Жалала. Вай дина ярташ го тишъелла гӀийла, го сирла шовданаш дай боцуш мийла. Вай хьомсара ков-керташ каш санна шийла, сов ирча карайо, я Зал-Жалала. ТӀаккха со дог духий эрцнашка волу, Ӏийжачу кийрара мохь цӀогӀа долу. Яьссачу тогӀеша соьца мохь олу: Ӏада вай, воьрзу со, я Зал-Жалала. Чурт санна лаьтта со гӀум-Азин арахь, Тянь-Шанан лаьмнашка бӀаьрг кхаьчча кийрахь, геннарчу даймехкан сурт хӀоттало. Малхбузе мел хьийжи, дог Ӏийжадо. Дог доцург. Карахь аьчка шада долуш, кертара араиккхира Салман, коьрта Ӏуьйра. Цхьалха кучаца, туьйдинчу мачашца. Араиккхина, урамехула дӀаведира, шен гӀоре гӀоддах, мачаш охьаэгира. Цкъа цхьаъ, тӀаккха важа а юуш. Амма Салман мачийн терго ечохь вацара. Асланбекан цӀенойх цӀе яьлла бохучу орцан хьаьдда вара иза. Гена ваха везаш вара, эвла йисте дӀа, эвла юккъе. И орца шена ма-хезза араиккхина вара Салман. ХӀетахь ша хиллачу суьртахь, шена хьалха нисбеллачу гӀирсах ка а тухуш, ша-шега деш къамел а дара. Цхьа дика вахар тоделла воллура и, шен дайша а ца бина бахам дӀахӀоттийна. Лекха йинчу тӀулгийн ларда тӀехь ханнийн цӀенош а динера. Мохк бегийча ца талхийта динера уьш ханнех, яккхий харжаш еш. Хаза дӀахӀоьттина башха товш-гӀишло яра. Цуьнах яьлла хир ю и цӀе. Дукха йийбар а ю, бохура чохь, кхуам бу-кх. Иштта ваданза дукха зама яларна делахь а, къанваларна делахь а, бӀагор хьийзара. Охьа ма кхетахьара, бохург а лелхара дага. ХӀетте а болар ца лагӀдора, шегара гӀо хир долуш санна хеташ, сиха дӀакхача лаьара. Кегий бераш дара дагахь, тӀукнеш санна, горга цхьа нисделла а дара, дерриш а божа бераш. ТӀех мосазза волу гуш хилира уьш, уьйтӀахь ловш. «БӀаьрг ма хила шу берашна а, хьо бахамна а», — бохуш лелара. Ког лазийра Салмана, юьхьаркхетта, чӀогӀа а лазош. Доху зуз хьадира озачу дегӀе, охьабӀаьрг тоьхча цӀий а гира пӀелгаш тӀехь, амма болар ца дохийра тӀаккха а. Цу сохьта цуьнан дагахь верг ша вацара. Асланбек а, цуьнан доьзал а, цуьнан бахам а бара. Цхьаболчара-м цхьацца ала а дера олура цунна, бохура Салманан даго. Хузмаг юуш ву, дог вон долуш ву, кхин а, кхин а. Вуьшта суна хааделла хӀума дацара, мел вехна а ца гора, юьртан а, нехан а вонехь а, диканехь а вара. Гуттар а велавелла, векхавелла, кӀеда-мерза, гӀиллакхе, оьзда гуш вара. Суна и тоьуш ду стагера. Ткъа вахалуш хилар а, юьхьарлаьцна болх дӀакхехьалуш хилар а, иза стогалла хета суна стеган. Дагаран хьожа кхийтира Салман. Кхин а чехкадаьккхира цо болар. Шен ойланаш еш. Бакъду, верстина вуьйцуш ву Асланбек, эрчаваьлла. Кертахь мел верг ву иштта. Дуьйхина кечвелла ву массо а. Дукха мехах гӀирсаш, кхин ерш ю. Дукха нах бу хьанал белхаш беш, амма и хьелаш а доцуш. Хьанна хаьа? Ца гуш дерг ца гуш ду. ДӀакхечира Салман. Дукха адам дара гулделла. ЦӀенош даьгнера. Диссинчу пенийн аьхкех хиш детташ хьийзаш нах бара. Кегий бераш бен цкъа стаг а воцуш яьлла хиллера цӀе, муха яьлла а ца хаьа, берийн ловзарех шек белахь а. Чохь мел долу хӀума а дегна. Иза мета а хӀун дара, ши кӀант а вегна, церан нана а егна. Ша цӀа ма-кхоччура, ши кӀант чохь виссар а хиъна, чу иккхина хиллера миска. Оццу минотехь тхевнаш тӀекхеттера. И кхо дакъа дара уьйтӀа охьадиллина, кӀожамаш а хилла. Цара дог Ӏовжийра Салманан. Кхидерг дерриг а дистинера цу ирчачу суьрто. Туьканахь ма-хиллара, шен халат тӀехь Асланбек. Воха ма вохалахь, дог ма дохийталахь. Ша мала ца далийтичхьана, мел дукха вон ловш хӀума ю хьуна хӀара адам дог. Цхьа башха леррина а хьоьжуш, цхьа тамашийна оьгӀазе Салмане хьаьжира Асланбек. ТӀаккха иштта оьгӀазе бӀаьрг нахе а кхарстийра. Вист а ца хуьлуш, воьхна висира Салман. Меттахь доцуш хилла те ас аьлларг? КӀоршаме хили те? Я дукха дагах кхеташ хили те? И ойланаш еш Салман воллучу хенахь, кхуьнгахьа букъ тоьхна, цӀе яйа гӀерташ бохкучаьрга мохь туьйхира: «ХӀай, йитал хӀинца и пенаш! Ягитал!» ТӀаккха Салманехьа схьа а вирзина, амма хӀара тергал а ца веш, массаьрга а хьоьжуш, дера вистхилира. ХӀара-м дош дера ца хетара суна, хетане а, вуьшта кхунах нахана хилла там и новкъа бу-кх. Бакъду, бахам бацара и, хӀумма а гена бер бацара, цӀенош-м кхин гур дара нахана кхузахь. Дог доццуш. Амма цкъа кху сохьта нехан луур даьлла, нахана синкъерам хилла, и ду новкъа дерг, кхин хӀумма а дац. Иза аьлла, чехка волавелла, хьуьлла божалш долчухьа дӀавахара Асланбек. Ткъа Салман Ӏадийча санна лаьттара. Цу ирчу къамело вохийна, хӀун эр ду ца хууш, виснера. Хилларг дош ца хеттов, бохура дагахь, даьгна Ӏохкуш адамаш а долуш. Кхул доккха хӀума хӀун хир ду, мел ойла йича а? ХӀара-м ирча сурт ма ду, бӀаьргана ган хьовха, дуьйцуш хаза а. Там, синкъерам хуьлу ткъа кхунах. Дера хир бац кийрахь адам дог долчунна-м. Нахана кхунах синкъерам хилла моьттуш волчу Асланбекан кийрахь адам дог а ма дац. Кех ара а ваьлла, цӀехьа воьдуш карийра Салман ша. Тезета а ца хӀуттуш, тесира дага, амма тезете кхаьчна дацара гӀуллакх. Шен верзина хилар дагадеара. ХӀинца дӀакхаьчча санна, ког лазабелира. ЦӀийша а, чевнаша а буьзнера ког, цхьана пӀелг мӀара а дӀаяьлла. Бистина а бара, экха санна. ЧӀогӀа астагӀа лелхаш, гӀожа меттан шада а гӀертош, цӀехьа охьаволавелира Салман, шен ойланаш еш. Ой, хӀай, и хӀун къамел дара? Нехан луур, нахана там, нахана синкъерам, цӀенош кхин гур ду нахана. Ой, ткъа цӀенош хьехош хуьлу тӀаккха, даьгна Ӏохкуш адамаш а долуш? Ӏаьржа кӀоржамаш хилла, Ӏохкучу декъашна тӀе а хӀоьттина, хӀара-м дош дера ца хетара суна, бохург хӀун ду? Хеттане а бохург тӀе а детташ. Шена хуьлуш дерг хӀун ду ца хууш, аганахь маьхьарца даьгна бер, шега вада баьхча а ца водуш, цу шен вешина гӀо дан гӀерташ, цунна гонах хьийзаш ваьгна важа. Диъ шо дерг. Ши кӀант иштта чохь виссар а хиъна, цӀерга эккхий нана. Цул доккха вон мичахь ду? Цу даккхийчу хӀуманийн ойла йича, логе шад ма хӀутту. Дуьйцуш хезча а, велххьал ирчу хӀуманаш ду уьш. Ярташкара ярташка дуьйлуш, хенашкара хенашка дуьйлуш, нехан дегнашкахь деха дерш ма ду, хийла бӀаьрг хица а башош. Там хуьлу ткъа цунах? Синкъерам хьехабо цуьнца? ЧӀогӀа холчухӀоьттинера Салман. ХӀинца шен бӀаьрга дайнарг, хӀинца шен лергана хезнарг лан ца даллал дазделла вара. ХӀа, бохура цо дагахь, ши кӀант кхуьнан шен ву. Веллачу дош хета а, ца хета а, ткъа цаьршиннан нана ма ю цхьана хийрачу нехан стаг. Цуьнан да, нана, вежарий, йижарий лаьтта уллехь, цӀерга гӀиртина, бедарш а, яххьаш а мерзина. Царах эхь хета ма деза ткъа, беллачех къа ца хетча а. Иштта бедар а эгна, ког-куьг дагийна кхиъ ма бу. Беллачех лозучу дегнаша шайн лазарш а дицдина хьийзаш. Массо а ву хиллачо Ӏовжийна, къурдаш деш лаьтташ. Цаьрга бетташ бу хӀинца и дера мохь. Шуна синкъерам хилла, амма ас гена болуьйтур бац шуна иза, цӀенош дийр ду шун хӀуьттаренна. Ваша, вада хьо къамела, адам дац Асланбек. Адам хилла дацара и. Нийса олуш хиллера цунна олуш дерг. Воне, дикане хӀуьттуш, нахана къежаш цуьнан лелар моттаргӀа хиллера. Нахана хӀуьттаренна дина хиллера цо и хьалхалера цӀенош а. Цо дӀа мел боккху ког а хилла нахана хӀуьттаренна. Шен бахам боцург кхин хӀума гуш ца хилла жӀаьлина. Даьгна кӀоржамаш хилла Ӏохкуш долу шен бераш ца го цунна-м. ЖӀаьла аьлла а вуьтийла дац и. Цигахь Асланбекана аьлла жӀаьлел вониг лехначохь Салманна хааделира шен дог дарлуш доьдуш хилар. Ткъа дарделлачу даго хьекъал эшадойла хууш вара и. Цундела Асланбек виц ма гӀоьртира Салман, шен лозуш болчу коге бӀаьрг бетташ, важа-м вицвала ца туьгура. Цкъа дикка жима волуш, эвла йистерчу коьллашкахь барзана тӀе Ӏоттавелира хӀара. Ца хууш, эса дууш йоллуш хиллера борз, ерриг муцӀар цӀийша а юьзна. Оцу берзан суьртахь дуьхьал хӀуьттура кхунна Асланбек. Баьгначеран кӀоржамашна юккъехула: «Ванах, хӀай, – бохура дагахь, – хӀара бахамашна чу хахкабелларш берриш бу те иштта дегнаш доцуш?» Шен эгначу мачашна тӀе кхечира Салман. Кех воллушехь эгна хиллера. Уьш схьа а эцна, чу вахара хӀара, дуьненах а чом байна. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека дуьххьарчу подкасте. Йовзийтар шайн гергарчарна а, доттагӀашна а, белхан накъосташна а.